Hallelujah, praise the Lord. Aji bi kiman jun etu video te ahi ase, apni khan sob Isor laga naam te khushi para loi ase de. Aro apni khan sob ke Isor laga morom etu salam janai di ase. Aji ami khan enika log kuri dia toh tai para ami khan ke saas bhal dia karne, life bhal dia karne ami khan log kuri ase. Etu karne ami khan kiman saas loi ase, kiman kotha uthai ase, etu sob toh Isor laga naam onja kuri di ase. Ami khan aji ami khan osor te kobole mon thaka toh ama bhal ekta laga topic ekta banai bina koi kena sathi ekjun para enika koi kena ase. Etu karne moi etu video te ama bhal ekta laga koi dibo, bia laga bi koi dibi enika koi kena ase. Etu toh next time te ami khan para hunibo. Aji toh ama bhal laga kotha ekta kobo. Etu toh etu dunia te thaka ama khan toh sob bia ase enika kobole toh mon nai, hoile bi ami khan para sob eni khua loa hoile bi nakha laga ekta, kha laga ekta ase, bhal ekta, bia ekta, enika saman sob toh enika ase. Etu karne ami khan para enika kobole pari ase. Aji ama bhal etu Bible te bishi jun laga naam mention kuri kena ase. Hoile bi etu kunuba ama khan toh first te shuru kura time te bhal hoile bi ekta jaga te toh bia enika bi thaki ase. Aro bia para shuru kuri kena last te bhal hua ama khan ase. Hoile bi ekdam daki nathaki kena bhal para shuru hoi kena bhal para last kura toh etu ami khan ama tinjun laga history ami khan para Bible te ami choose kuribole parise. Etu Mary ama aro Esther, Abigail, etu takhan tinjun laga moi ki jani ase etu ami khan para koi dibo. Yate etu dunia te sob ama khan toh etu chimta etu nishina he ase. Bacha time te ami khan para bacha khan toh kinika dangor hoi ase, bhal hua khan toh etu apni la vision toh bhal wapas pabo. Etu ami khan laga bosti laga khisa te chimta te etu thing para chapa nishina enika koi. Etu chimta ase, ami khan para thing para enika chapaise koile toh etu ahi kena thing te mari di ekta side para toh. Etu nishina he ami khan laga life toh ase. Etu karne etia chutu chutu bacha khan thaka ama khan para nijor la bacha toh kiman bhal para dangor kuribo, etu ami khan sob para etu history te sai kena ami khan para janibole dangor lesson ekta ase. Ami toh bacha time te ami family te first ase, enika poila bi koi dise. Etu para moi laga bhoni khan, bhai khan enika hoi ja para moi toh family te etu ama logote bishi enika na khichira kuri kena bohibole time pa nai, aro ama para moi ke bishi morom kuri ase enika janibole toh moi eman napare. Etu toh moi laga ama toh bia ase enika nohoi, hoile bi tai bishi patient ase, bishi tai morom kuri ase, hoile bi tai kotha toh enika morom kuria laga kotha toh nithika ekta nishina enika na plain ekta te ami laga ama toh ase. Etu karne moi laga grand ama aro moi laga grandfather tai duijun logote hi humai aro tai duijun logote hi moi enika dangor hoise. Etu karne moi grand ama para moi ke morom kura etu sob toh moi, etu toh moi kobole pari ase. Hoile bi ama laga morom toh ami nimite eman, moi laga ama para moi ke morom kura toh koi kena moi yad kuribole etu ase enika aji kobole nai. Etu karne moi laga ama laga khisa nohoi kena moi bacha khan logote moi para kinika morom kuri ase, apni khan para moi laga morom toh apni khan upor te ki jani ase, apni khan kobole ki ase enika koi dia time te ami la bacha para apni thakise koile toh moikhan mon shanti enika thaki, aro apni laga awaz hunise koile toh ami khan mon shanti hoi kena thaki, apni laga pray kura etu hunise koile toh mon aram te thaki, mon shanti pai, aro apni advice dia toh ekta bi philabole nai, aro apni para moikhan nimite sacrifice kura toh moikhan bishi morom kuri ase. Aro apni patient kura toh ami khan bishi lesson bhal pai ase. Aro apni takot kura toh moikhan nimite etu toh moikhan bishi khushi pai. Etu napauria laga toh etu khan ase. Aro apni para cooking kura etu bi bishi mitha para moikhan alag khan laga taste toh apni laga taste logote enika compare kuribo napare enika koa. Aro ami hasi dia toh takhan nimite bishi khushi pai ase enika koi. Aro moi para takhan dangor hoi jaile bi etia bi eni loi kena moi thuri kena ekbar 1 second hoile bi, 1 minute hoile bi moi thuribo koi kena moi taikhan ke moi laga theng di buhi kena moi hug kuri di etu toh bishi khushi pai ase enika koi. Aro moi para taikhan ke moi khunda na etu toh moi laga scent toh takhan ke bishi miss kuri enika koi. Ek hapta enika alag te thakile bi moi laga moi khao di khunda etu toh takhan ke bishi khushi pai enika koa karne moi bi etu puri kena hasi thakise. Enika ami khan laga bacha khan para, ami khan para kinika tai khan dangor hoi ase etu toh sob ami khan para nijor nijor laga idea te nijor nijor laga bhabna te enika dangor hobole di. Etu sob ama para bacha khan toh kandibole nidibo aro bhuk lagi kena narakhibo aro takhan dukhia hoi kena narakhibo koi kena ami khan para koshish kuri ase. Aro takhan logote ami khan nathakile bi kot para hoile bi ami khan para adjust kuri kena dibole ami khan para bisari kena di. Aro ami khan para takhan khusa uthi kena nohoile takhan khushi napai kena rakhibole mon nai. Etu karne ami khan para hodai ami khan laga bhabna toh takhan laga mon pungchi kena rakhibole ami khan sob para ena bhabna kuri. Aro ami khan para future toh takhan toh ami khan nishina dukh hoi kena narakhibo koi kena ami khan para enika bhabna kuri. Etu karne ami khan laga ama khan para bi ami khan enika dangor hoi kena thakibo. Aro ami khan para bi ami khan laga bacha khan enika dangor hobole ami khan para bhabna kuri ase. Poila laga moikhan laga ama khan para toh olop eni class A B enika 1, 2 te jaise koile toh enika chari kena takhan toh jai jai school jai kena aha time te toh takhan ghor te nathake. Aro chutu etu ami khan laga next bacha khan toh bhat khaise koile toh etu chari kena takhan toh kheti te jai. Etu bacha khan ami khan dangor khan para sai. Aro ekta bacha pabo aro takhan bi enika chari dibo. Enika hoa karne takhan toh bishi bhag toh etu kheti te thaki humabole ghor te ahe. Enika time te ama laga morom toh kheti para ki ani ase etu hi ami khan nimite bishi dangor etu yad kuribole toh etu hi ase. Bimar hua time te ama khan ketia ahibo koi kena rukhia etu moikhan laga ama khan laga morom dangor toh etu hi ase. Mokai loi kena nohoile etu cucumber loi kena kiba ekta insect khan chiria khan loi kena ahibole etu hi rukhi thaka etu khan ami khan para yad kuri ase. Etu karne ami khan laga eni bhabna kurile toh ami khan eni kisim kisim te ama khan para dangor hobole di. Etu nishina Bible te bi ketia sabo quality alag alag ama khan ase. Etu karne ami khan aji sabole laga ama toh ketia sabo yate Mary ama etu tai para toh tai laga bacha tai toh bishi holiness thakise, tai toh bishi virgin thakise. Etu karne etu Gabriel angel para tai ke Holy Spirit para tai ke bacha ekta conceive hobole dise. Etu bacha toh Jesus Christ etu ase. Etu karne tai etu tai baba para ki karne pathaise etu toh fulfill hobole karne Mary ama para toh bishi tai para dunia laga mongso te bi aro education te bi aro Holy Spirit etu Isor jani kena dangor hobole enika sob toh hikai kena tai enika dangor hua kisa khan ami khan dikhi ase. Aro tai upor te bi temptation toh jonam hua din para tai conceive hua din para tai logote alag alag sob log kurile bi tai etu sob toh tai laga mon bhitor te hi tai etu lesson khan toh napauri kena tai khan enika dhuri kena thakise koi kena ami khan para etu Luke chapter te ketia sabo, etu Luke chapter 2:41 to 52 te ami khan ketia sabo, tate eman bhal para likhi kena ase. Aro 2:1 para saile toh takhan Jerusalem te etu Passover laga kiba festival ekta thakise koi. Time time te takhan toh etu festival te attend kuribole jai thaki. Aro etu Nazareth para etu Jerusalem jabole toh ek din laga rasta ase. Tate jai kena takhan festival khai kena khotom hoi kena takhan wapas ahi kena bosti te aha time te tai toh nai, Jesus toh nai, etu para tai toh ki hoise koi kena bisaria time te tai laga sathi khan logote kunba logote ahise na ki koi kena bosti pungji kena sa time te tai toh nai. Etu karne aro wapas ahi kena tai baba tai duijun toh, Joseph tai duijun toh ahi kena sa time te Jerusalem te dangor khan logote enika discuss kuria jaga te tai toh buhi kena tai laga kotha hunia khan bishi asurit lagi kena enika sai thakise koise. Etu karne tai toh, tai laga ama para toh, Mary ama para toh, kile apni enika rukhi jai ase? Apni toh, apni bisari kena baba moi duijun toh enika mon harai kena bisari ase o, enika koa time te ami kile bisari ase? Ami baba laga ghor te buhibo, buhi jabo enika koa toh apni khan para najane, enika koi kena tai duijun logote eki logote tai ama para bisaria karne tai duijun eki logote etu nijor laga bosti bisari kena ahi kena nijor laga ghor te baba ama laga kotha mani kena Jesus toh enika dangor hua dikhi ase. Etu karne ami khan para guide kuribole laga toh etu lesson para bi bishi dangor learn kuri ase. Ami khan laga bacha khan, Jesus toh tai laga ama para eman world laga God ekta hobole, nohoile King of King hobole laga jonam kuri kena tai enika guide kura dikhi ase. Aro King of King etu jonam toh tai laga wombs para enika blessing toh tai bishi care kuri kena dangor hoi kena ami khan etu kisa khan toh dikhi ase. Etu toh, etu ekbar karne hi nohoi, eternal life, ami khan laga atma tak bachabole, aro etu future tak ami khan laga God hobole laga jonam kura ama ekta, etu bi dunia te thaka ama ekjon ase koi kena ami khan para etu jani ase. Aro second te Esther, tai toh Esther chapter 8 aro 1 para ketia sabo, tai para toh nijor laga jati khan, Juda khan etu bachai dia laga etu dikhi ase. Ami khan ketia tai ke sabo etu time te, tai toh uncle laga ghor te buhi kena tai chukri dangor hoise. Aro tai laga uncle para etu Juda khan para kandis ekta loi ase enika jani kena tai kandis te pathaise aro tai ulaise aro tai king logote shadi kurise aro etu king logote shadi kuri kena eman bhal para thakia time te Haman aro Mordecai tai duijun majo te enika jamila ekta ulaise. Etu laga case para Juda khan sob murabole thaka time te etu Esther para tai sob toh catch kuri kena etu situation toh tai dhuri kena tai Isor logote prarthana kurise aro tai laga motha king logote log kuri kena tai duijun para etu kotha milai kena etia toh Juda khan para etu log kuri dibole karne bi fasting kuri kena tai log kuri kena etu kotha toh sob toh phasala kurise aro Juda khan toh sob murabole etu law te pass hoi kena thaka etu para tai para hi etu Esther para hi etu kam toh sob toh bachabole dise koi kena ami khan etu Esther chapter 8 aro 1 to following etu sa time te Juda khan para ki kam kurise, takhan kinaka bachaise, etu sob toh ami khan para etu Bible te dikhi ase. Etu karne etu Juda khan bachai dia etu hi nohoi kena tai laga uncle tai karne bi bhal kam ekta king logote eki logote kam kuribole aro tai laga right hand thakibole tai laga ghor te kam bhal ekta pai kena enika rakhi dia tai laga uncle te logote bi tai enika bhal kam dia aro etu Juda khan bachai dia etu laga kisa huni kena bi ami khan para ama ekta para kinaka jati khan bachibo aro nijor dangor hua ama baba nohoile uncle aunty khan bachai dia, dangor hoi dia etu khan nimite bi bhal kam dia etu Esther laga lesson para bi ami khan para etu jani ase. Aro Abigail para toh ketia sabo tate ami khan Abigail toh bishi sundor thakise aro tai toh bishi clear pra enika thakise koise. Etu karne tai ek din enika Nabal logote tai shadi kuri kena takhan tai duijon bishi dhun hua. Etu toh sheep pali kena, sakuli pali kena, etu laga chuli kati kena ketia government te supply kuribo, etu time te poisa bishi ahe. Aro etu time te takhan festival thake. Enika time te David toh Saul logote kotha jamila ulai kena, Saul laga hat pra bachabole karne etu Carmel thaka etu jungle te takhan eke logote thaka time te Nabal laga sheep aro tai laga sakuli khan eke logote pali kena, nohoile etu khan lobole aha dushman khan etu David laga sipai khan pra bachai di kena enika guide kuri kena thaka, enika thaki kena jaise koise. Etu time te Nabal laga sheep toh 3000 enika thakise koise. Aro sakuli toh 1000 enika thakise koise. Etu karne etu laga festival, etu chuli supply kura etu time te jani kena etia toh David pra takhan mota takhan sipai khan takhan tinjun, 10 jun enika Nabal logote salam koi dibi, bhal kotha kobi, aro tai ke olop khua lua mangi kena ami khan khabole anibi, enika koi kena pathaise. Hoile bi etu time te Nabal toh bishi kotha biya aro mon biya enika thaka manu, pagla nishina thaka manu ekjon thakise koise. Tai bishi dhun hua karne tai pothani thaka manu ekta thakise. Etu time te etu Nabal pra ajikali ki David koi ase, moi najane. Aro ki Jesse laga bacha ase koise, etu moi bi kun Jesse ase etu najane. Ajikali nijor laga malik pra bolai kena aha manu khan logote ami laga servant khan logote khilabole pani aro mongso khan katia aro biscuit khan toh apni khan ke kile dibo koi kena biya biya kotha koi kena eman respect nathaki kena enika pathai dise koise. Etu time te David toh etu 10 jun wapas aha time te khua lua nohoi kena Nabal laga kotha biya biya etu loi kena aha time te David bishi ghusa uthi kena etia toh takhan Nabal laga khandan khan sob toh morai dibo. Etu takhan laga khandan toh sob eni harai dibo koi kena takhan 200 manu pra toh takhan khua lua ready kuribole enika rakhise. Aro 400 toh tai logote eki logote jai kena takhan laga khandan khan toh morai dibo koi kena enika takhan etu program toh banai kena ja time te etu Abigail toh etu kotha huni kena bishi tara tari etu kotha toh huni kena tai laga Nabal laga manu servant ekjon ahi kena tai khan ke Abigail logote enika koise, David enika mangibole aha, etu David laga sepai khan toh biya kotha koi kena enika pathaise. Etu karne takhan toh ghusa uthi kena ama khan khandan morai dibole ase. Toh apni etia time te ki kuribole ase enika koi dia time te Abigail pra toh tara tari etu biscuit khan, mangso khan aro pani bhal bhal juice khan etu ready kuri kena loi kena David log kuri kena David logote parile ami ki ani kena ase etu toh morom kuri kena lobi na koi kena tai kneel down kuri kena David laga hat te kneel down kuri kena tai enika request kurise. Aro Nabal toh enika tai laga nam te bi nam nishina hi tai toh pagla ase aro muk bi biya ase aro bhabna bi bishi biya ase. Etu karne tai laga nam te nohoi kena ami laga nam te, moi ke Isor laga nam te morom kuri kena ami khan laga khandan bachai dibi koi kena Abigail pra enika smart kuri kena tai etu situation toh solve kuribole dise. Etu tai enika request kura karne etu David pra bi etu tai laga ghusa toh takhan upor te eku kam nokuri kena tai khan wapas te enika ahi jaise. Etu piche te thaki thaki kena etia toh wapas ahi kena Abigail pra toh Nabal logote direct koi dia nai. Kile mani Nabal toh etu festival te nisa hoi kena ase. Etu karne ketia rati par hoi kena morning te ulabo etu time te hi tai toh enika patient rati etu mon dukh toh sob toh solve kuri kena etu khotam kuri kena ahi kena tai ki jani ami khan laga hisab te mon aram kuri kena Hoile bi humabole napari kena enika lock kurile, enika lock kurile, enika mon dukh toh nijor la mota ke ami khan hoile toh jaldi share kuribole thaka. Hoile bi Abigail pra toh etu tai nisa hua bhal noha tak toh tai etu nokoi kena rat bhor tai ekla hi enika mon dukh te humai kena, khushi pra humai kena, morning uthi kena tai bhal hua piche te etu Nabal logote etu kissa toh sob etu koi dia time te tai toh bishi shock kurise, enika koi ase. Aro 25, 37 to 38 te kitia sabo, etu Isor pra Nabal upor te stick pra marise, aro etu piche te tai toh murise. Tai toh murise, enika koi ase. Tai stick marise, aro tai toh loha nishina enika lamba hoi kena, tai bishi tan hoi kena, tai toh muri jaise, enika 38 te kitia verse 38 te sabo, tate Nabal laga life toh khotom hoi ja etu dikhi ase. Etu piche te tai muri ja huni kena eman bhal, enika dangor situation bia etu sob kuribole para maiki toh moi lobo lage koi kena etu David pra etu Abigail toh tai laga maiki nimite loise koi kena ami khan etu short history te banai kena ami eni khata khata kuri kena etu koi di ase. Etu nishina Abigail nishina ami khan laga life bi nijor laga khandan, nijor laga family bachabole kam bhal kura time te, nijor laga long life satisfy thaki kena bhal pra thakibole Isor pra rasta toh etu Abigail ke khuli dia nishina. Apni laga motha upor te bia motha logote shadi kuri kena thakile bi, aro bia bacha khan logote thakile bi, apni patient kuri kena Isor ke jani kena manu ke kinika thakibo etu jani kena thakise koile ami khan laga life toh etia bia nishina thakile bi, last te toh etu ami khan toh enika bhal pra last kuribole etu Abigail laga history bi ami khan pra etu jani ase. Etu pra takhan tinjun toh ekta toh world nimite King of King etu janam kuribole ama thakise. Aro etu nishina tai laga baba pra ki laga plan di pathai dise, etu toh etu Mary ama pra etu sob toh Jesus toh fulfill hobole dia toh etu ama ekta bhal hua karne, tai laga clever ekta karne etu bhal hua ase. Aro secondly, etu Esther toh etu jati khan aro nijor dangor hua uncle khan ke etu bachabole Isor pra tai laga talent bi bhal ekta ami khan pra etu history te dikhi ase. Abigail etia koa nishina nijor laga khandan bachibole Isor pra ami khan ke dia ase. Etu nishina ami khan etu dunia te thaki kena ja time te etu Ezekiel chapter 19 aro 2 pra 3 tak ami khan pra ketia sabo, etu time te etu gana ekta ase, etu gana toh enika likhi kena ase. Lion majo te apni laga ama toh lion ama ekta nishina apni pali kena dangor hoise, enika koi ase. Aro tai toh lion dangor, lion group dangor baba majo te tai toh lion baba ekta nishina apni palise, enika koi ase. Ami khan etu nishina etu dunia te thaka time te left right te aro age piche te ketia sabo, bhal manu toh hodai toh log nokore. Bia manu temptation pra round kuri kena thaka etu jaga te ami khan laga bacha khan tani kena ami khan thaki ase. Hoile bi tai pra etu bacha khan majo te apni bacha ekta enika dangor hobole dise. Aro tai toh takat pra aro tai shikari kuribole janwar khan kati kena khabole bi janise koi etu bacha dangor hua toh. Aro manu ke kati kena khabole bi dangor hoise. Enika jani kena dangor hoise, enika koi. Etu pra apni pra etu dunia te bacha khan toh kinika laga khoili di di dangor hua ase, etu nishina ek din toh ami khan laga bacha khan pra etu dunia te kam toh kuri kena jabole ase. Etu pra etu Ezekiel prophet laga chapter 19, 1 pra shuru kuri kena ketia sabo, etu Israel khan logote tai pra etu kissa koi dia, tai laga vision koi dia laga ekta dikhi ase. Ami khan ketia moi quotation ekta te saise, tate lion laga ama toh etu murai dise shikari ja khan pra. Hoile bi etu baby ekta, bacha ekta rakhi dia toh etu loi kena sheep laga ama pra shikari manu ekjon aro piche te ahi kena etu bacha toh morom hua pra sheep bacha khan pra dud kha jaga te rakhi dise. Etu time te etu sheep laga ama pra tai laga sheep bacha khan eki logote etu lion bi loi kena eki logote dud khilai kena enika dangor hua dikhi ase. Etu nishina ami khan pra bia manu bi ama ekjon pra enika guide kuri kena manu laga bacha hoile bi ama baba nathaka bacha khan enika loi kena pali kena dangor hoise koile toh takhan bia khun pra aha, khandan bia pra aha thakile bi etu lion pra etu sheep laga ama logote eki logote berai kena jaha nishina ami khan laga wisdom knowledge pra takhan bi bia line te aha bacha khan thakile bi ami khan pra etu khan banabole bi etu quotation pra ami khan pra jani ase. Etu nishina ami khan laga ama khan bhal ama khan kiman jon ase etu lesson jani kena hodai din Isor logote prarthana kura aro bhal kam kura ama ekta ekta hobo de koi kena ama bhal toh bishi ase hoile bi ami aji apni khan logote kobole mon hua toh etu khan hi janai di ase. Kiman jon pra hunise apni khan sob ke Isor pra blessing kuribi. Next video te ama bia kuntu ase etu khan ami khan pra janibole kosis kuribo koi kena etu apni khan sob pra Isor pra blessing kuribo koi kena prarthana pra rukhibo de koi kena janai di ase. Thank you. God bless you.